إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده لتكون كلمة الله هي العليا. وبعد. Вайца хьакхалуш долу хӀума, я вайх кхеташ долу хӀума, я вайна тӀехӀуттуш долу муьлхха хӀума хуьлийла иза, дика а, вон а, иза даиманна ийман диллина волчу стаганна дика ду. Амма эцу ийман диллина волчу стаганна иза тида хаа деза шена и дика хилар. Масала, нохчашна дайн жайнахь дуьйцуш ду цхьа дийцар цхьана юьртах лаьцна. И муха дара хьуна аьлча, цхьана дийнахьа церан юьртара шадолу жӀаьлеш деллера. ТӀаккха и нах а эцу шайн къедина тӀе а бахана, шадолу жӀаьла делла вай юьртара аьлла, цхьа а цхьаъ дийна а ца дуьсуш. И хӀун хила там бу те аьлла. Цо жоп делла царна, и жӀаьлеш а, сан схьахетарехь, шуна тӀера делла шуна аьлла. ШолгӀа буьйсина ша йолу нӀаьна елла цу юьртара, кхойкхуш йолу нӀаьна. Юха иштта тӀе бахана, и хӀун ду те аьлла. Иза шу даьхнаш тӀера елла хир ю шуна аьлла. КхоалгӀа буьйсина цӀе ца латаелла цаьрга цхьаьнгге а. Цу кепара ша верриге а меца а волуш дӀавижина уьш. И хӀун ду те аьлла. Цо аьлла, иза шу цӀий лардеш, шу ша йолу юрт лардеш ду шуна аьлла. Иза кхоалгӀа буьйсина хӀун хилла хьуна аьлча, бугӀаташ олу царах, нахана чу лелхаш, шайн тобанаш ю уьш, нахана чу лелхаш, цу хенахь говрашкахь лелаш хилла уьш, нах бая а бойуш, къоло а бирдеш, нехан зударий хьийза а беш, йийсар а беш, нехан бахам хьа а боккхий, цу юьртахь шайн луъург а дой, юханехьа ягош, хӀаллакъеш, йийсар еш, дӀабоьлхуш хилла-кх уьш. Амма эцу юьртана юьстах а бевлла дӀабахана уьш. И юрт ца гина царна. Ца гар бахьана хӀун ду? Дегаш я жӀаьла а дац, егаш я нӀаьний а яц, я летта цӀе а яц, я яаман цхьа хьожа а яц. Цу кепара цхьаьллиг царна агӀора царна и юрт юй ца хиъна. Аьлча АллахӀ Дала и цхьа жима зе а хилийтина, доккхачу зех кӀелхьарбаьхна уьш. Цундела нагахь санна хьоьца цхьа хӀума хуьлуш далахь, я хьуна цхьана хӀуманна тӀехь зе хиллехь, хаийла хьуна, ахь туьдийла иза, доккхачу зенах хьо кӀелхьарваьккхина аьлла. Башхо яц иза, чуваьллина хуьлийла хьо, я махках ваьлла хуьлийла хьо, я йохкар-эцар тӀехь хьуна цхьа зе хилла. Башхо яц, муьлхха хьуна ца хила болу цатам буй, хьуна хила ца лууш долу хӀума, хьан дегӀан ца дезаш долу хӀума, хьан син ца дезаш долу хӀума хьоьх хьакхаделлехь, кхеттехь, и даим дикачу агӀор тидалахь. Даиман дикачу агӀор тидалахь, атталла доьзалхо велча а. ХӀунда аьлча и доьзалхо хӀинца дика а волуш веллахь а, тӀехьало кхидӀа ваьхнехьара, хьо ша а дакъаза ваккха там бара цо. Цундела АллахӀана хаьа иза маца сацо веза. Цо шена хаарх терра а меттахь и сацо. Хьуна хала хир ду и ла. Делахь а, «Инна лиллахӀи ва инна илайхӀи раджиӀун» али и ла. Хьо юха дохкохь веана волу кхин доккха хӀума дай, масала, хьо тайпа доьзалхо ма хила ма велира суна аьлла, хьо хьал тӀе ца валийча Дала, и дика а волуша, хьо воккха вечу хенахь дӀаэцна хила йиш йолуш хьуна иза. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, Хизар хилла аьлла ду цуьнан цӀе, валлахӀу аӀлам, доцца аьлча, Дала сурат Кахфи чохь вуьйцуш ву иза. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шега Товрат доьссинчул тӀаьхьа вахана цхьа стаг волчу хӀордал дехьа. И дӀавахча, хьо волчохь Ӏилма Ӏамор дара ша аьлла. Хьо шеца лелалур вац аьлла цо, хӀунда аьлча цаьршинна Ӏилма дуьхь-дуьхьал хилла. Амма хӀетта ша карор ву хьуна, иншааллахӀ, собаре ша хьайца вита аьлла. Дика ду хӀетта аьлла цо: «لا تسألني عن شيء حتى أخبر لك منه ذكرا». Ша хьуна и диццалца ша динарг хӀунда дина аьлла, шега ма хетталахь аьлла Хизарс Мусага, Ӏалайхиссалам. Дика ду, хоттур дац аьлла. Дала боху тӀаккха: «فانطلقا حتى ركبا السفينة». في السفينة خرقها. Юха и шиъ воьдуш вахана, хин кеман тӀе кхаьчна и шиъ. Хин кеман тӀе ваьлла и шиъ. Хизарс, Ӏалайхиссалам, Ӏуьрг даьккхина цунна. Цунна хин кеман Ӏуьрг даьккхина, и хин кема хин бухе дахийтина. Ткъа цу хин кеман тӀехь нехан йохкар-эцар бахам бу. «أخرقتها», боху Мусас, Ӏалайхиссалам, Ӏуьрг даьккхи-кх ахь? Аьлча нехан йохкар-эцар, нехан бахам тӀехь болуш долу хӀуманна Ӏуьрг даьккхи ахь, цу хин кеман хӀинца бухе бахана дӀабер ма бу аьлла. Ша ала ма элира хьоьга, аьлла Хизарс, Ӏалайхиссалам, хьо шеца лелалур вац аьлла. Ша вицвалан къинтӀера вала, кхидӀа лелийта аьлла, юха кхидӀа дӀавоьдуш ву и шиъ. ДӀавахча, цигахь цаьршинна цхьа божа бер карадо. Берашций ловш. «فقتله», цо и божа бер дийра боху. «أقتلتم نفسا زكية بغير نفس», боху Мусас, Ӏалайхиссалам. ЧӀиранна а воцуш, цхьа а бехк а боцуш, божа бер дийр-кх ахь, боху цо. Ахь динарг Тавратехь догӀуш ма дац цуьнан. Тавратехь вен вогӀуш ву стаг, нагахь санна зина дина валахь, нагахь санна стаг вийнехь. Амма бер де догӀуш ма дац цхьаллиг цхьана динехь. Бер бехказе ду, и кхиъна хиллалц. Бехкамашах цхьа бехкам бу жоьпалле озош волчунан, и кхиъна хилар. Ва божа бер муха дуьй ахь, бер муха дуьй ахь, боху цо. Ша элира, хьо шеца лелалур вац, боху цо. ШолгӀа, аьлча кхоалгӀа, юха цо пен нисбина. Чу кхета болуш болу пен нисбина. «إن شئت لاتخذت عليه أجرا», боху. Хьайн лиънехьара и пен нисбийриг цхьа ял яьккхина хир яра. Ткъа цу юьрто и шиъ тӀевитина ца хилла. Чу витина ца хилла, хьошалла дина ца хилла, яа-мала елла ца хилла. Цу хӀуманаш шинца хӀун гойту хьуна аьлча, цӀа далахьа, Дала де аьлла долу, я хуьлуьйтуш долу муьлхха хӀума, цуьнан шен хьикмат ду, хьо цунна тӀаьхьакхиа гӀерта оьшуш вац. Хьо цу хӀуманна тӀаьхьакхиа там бу хьуна, ца кхиа там бу. Амма хьан хьекъал Дала хьуна делларг бен дац. Цундела вай кхетам муха хила безаш бу хьуна аьлча, цхьана хӀуманна тӀехь хила безаш бу. Дала тӀедиллина долу хӀума, и Дала де бахахь, вай и дан деза, вай цу хӀуманах кхетахь а, ца кхетахь а, и хӀума дан деза. Со кхеташ вац, ас и ца до алар, иза нийса хир дац. Иза мегар дац, иза Ӏасалла ю. Хьо кхеташ валахь, вацахь, Дала хӀара хӀума де баха алахь, и хӀума дина каро дезахь, хьайн ницкъ ма бо. Ткъа цигахь хӀун хилла? Хин кема хӀунда дахийтина цо чу? Дала кхидӀа схьадуьйцу и дийцарехь. И хин кеман тӀе а хевшина, и нах хӀинца дӀагӀур болуш бара, хӀордан юккъехь хьоьжуш Ӏаш кхин нах бара. Къуй. И хин кема схьадале. И схьа ма диъна, царна тӀе а летта, и хин кема цаьргара схьа а даьккхина, и нах байа а байна, церан бахам схьабаккха гӀерташ бара уьш. Аьлча бахам цаьргара иштта бу схьабоккхуш. Амма АллахӀ Дала царна и зе хилийтина, церан синош кӀелхьардаьхна. Эцу кепара хӀара доьзалхо хӀунда вейтина? И воккха хиллехьара чӀогӀа ирча боьха стаг хир волуш вара иза. Далла хаа а хиндерг. Цундела Дала и кхин воккха хилале, иштта вейтина цуьнга ве аьлла. Эцу кепара пен Дала цуьнга нисбе аьлла. ХӀунда? И пен чу бевлча цунна кӀелахь тӀаркуз дара. Цу тӀаркузчохь шина боберий даьхний дара, шайн дех дисина. И гучудер дара. Цундела и гучу ца далийта, цундела и гучу ца далийта, Дала и пен нисбе аьлла даг чу а тесна цунна, и пен дӀанисбина. Цо хӀун гойту? Цу хӀумаш хӀун гойту? Хьуна тӀе мел даккхий, мел кегий хӀумаш нислур ду. Хьан уллерниг валар, я гергарниг валар, я хьо йохкар-эцар лелош валахь, хьуна зе хир ду, пайда а хир бу. Аьлча хьуна дезарг, ца дезарг хир ду хьоьца. И даиман ахь туьдийла дикачу агӀор. Эцу кепара ахь цхьаьна цхьа дика деш далахьа, хьайна дуьхьал дика а ма лоьхийла ахь. «ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا». Цара ло яам, ризкъ, гӀо до цара. Шайна и даьхни дезашехь, على حبه, шайна шаьш дӀалуш ерг езашехь цара и ло сагӀина. Боберна, мисканчунна, йийсар винчунна, хӀун олу цара? Шайна шоьгара цхьа хӀума ца оьшу. «إنما نطعمكم لوجه الله». «لا نريد منكم جزاء ولا شكورا». Шаьш шуна мел деш долу дика ду Делан дуьхьа деш. Делан дуьхьа деш, Цуьнгара ял езаш. Амма шуьгара шайна цхьа хӀума а ца оьшу. Я баркалла, я ял. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хьох хуьлуш, хьох Ӏотталуш долу хӀума дуй, и хьуна мел ирча вон хетарха, ахьа и дикачу агӀор тидалахь. И дикачу агӀор хьан доьрзур ду хьуна. Хьуна цхьадолу хӀума цуьнах хаа там бу хьуна дуьнен чохь. Цхьа дерг эхарт дийнахь бен ца хаа там бу. Амма эхарт дийнахь хьала а хуур ду хьуна, и тӀе Ӏоттаделла долу хӀуманан маьӀна хӀун дара, хьо цец а волуш. Цундела, я АллахӀ, хӀара хӀунда хилийта, со хьакъ ма вацара, иштта ма дара, вуьшта ма дара, ас хӀун динера те ма баха. И хьайх-хьайх кадеттар собаре ца хилар ду, АллахӀна муьтӀахь ца хилар ду. Цундела хьайна тӀе Ӏотталуш дерг хӀуъа далахь, собаре хила, хьайна вон хетахь и тӀе Ӏоттаделларг, «إنا لله وإنا إليه راجعون» ала. Нагахь санна хьо баккъала АллахӀе воьрзи, хьайна тӀе Ӏотталуш дерг хӀуъа далахь, хьайн дикачу агӀор чекхдер ду. Я хьайна тӀе хьо реза волуш долу хӀума нисделли а, ахь иза а нисдой нагахь санна, «الحمد لله رب العالمين» аьлла. АллахӀна хастам бар, гуттар а чӀогӀа хастам бар, иза дуьззина «الحمد لله رب العالمين» алар ду. Ахь нагахь санна иштта алахь, Дала кхин а совнах а доккхур ду ахь хьуна тӀе нисделла долу дика. ХӀунда аьлча: «ولئن شكرتم لأزيدنكم». Нагахь санна аш шена баркалла алахь, ша шу шена делла долу диканах кхин а алсам дохур ду, боху Дала. И вай хӀунда дуьйцу хьуна аьлча, Дала хӀокху шен дийцарш хӀунда дуьйцу хьуна аьлча, Къуръан чохь хилийтина долу ша, вай уьш масаллина хилийтархьама вайна, вай цунах масал схьаэцархьама, вай цунах хьехар схьаэцархьама. ХӀунда аьлча даиманна а хӀоранна доьзалхо хуьлу дукхаволчун. ТӀе дикий вон Ӏоттало, хьуна хьайна тӀе дикий вон Ӏоттало. Зе хуьлу хьуна даиман, пайда хуьлу хьуна даиман. Эцу зена тӀехь Дала зуьйш ву хьо, цу пайдан тӀехь Дала зуьйш ву хьо. Цундела ду иза, ахь хӀинца доӀа дича цхьаволчо олу: «Суна Дала доӀан жоп ца ло». Хеттарш а до: «Ас дехнера, Дала жоп ца ло суна. 5 шарахь доьхуш ву со, Дала жоп ца ло суна. 6 шарахь доьхуш ву, Дала жоп ца ло суна». Иштта ала мегар дац. Ша доӀа, вайна ма-хаъара, декъалуш ду кхаа декъе. Масала, ахь Деле дийхи хьан цхьа хӀума хилийта аьлла, хьан и ца хила. Я ахь Деле дийхи и хӀума муххале ма хилийта аьлла, и хила. Мегар дац цигахь Дала жоп ца делла аьлла. ХӀо метта ахь хилийта бохуш долу хӀума хьуна вон хила там бу цӀа далахь, хьуна ца хаьа иза. Цундела цуьнан тӀаьхье вон йолу дела Дала и ца хилийтина хир ду хьан. Хьан доӀанна даккха муххале Дала жоп делла. Амма хьуна луучу кепара ца делла, хьуна дика долчу кепара делла. Хьуна луучу кепара ца делла, хьуна дика долчу кепара делла. Дала вайна луучу кепара жоьпаш луш лардалахьара вай доӀанашна, цхьаберш кху дуьнен тӀехь бехаш хир бацара, кхечеран хьал муххале кхечу кепара хир дара. ТӀаккха: «Я АллахӀ, дори хӀаллакве ахь», ма аьллина, и хӀаллакьхила. «Я АллахӀ, суна хӀара хилийта», тӀаккха ахь мел дехначунна, ахь дехарций хьуна иштта жоьпаш луш далахьара, дуккха а хӀума хир дацара кху дуьненахь. ТӀаккха хӀара дуьне вайна луучу кепара лелаш хуьлу. Амма Дала Ша кхоьллина хиларх тера хӀара дуьне Шен карахь латтош ду, Шен лаамца лелуьйтуш ду. «وما تشاءون إلا أن يشاء الله». Шуна я лаа ца лаьа цхьа хӀума, Шена лиъчул тӀаьхьа бен. Аьлчи вай ша болу лаам иза бу АллахӀан лааман бухахь. Вай ша болу лаам бу АллахӀан лааман бухахь. Цо хӀун гойту аьлча, цкъа а ма ала тӀаккха: «Ас дийхира, Дала суна жоп ца делира». Юха олу вай, ахь дехча хьуна эццахь жоп ца деллехь, цӀа далахь хьан, Дала хьуна и жоп делча: «Я АллахӀ, со меттахь аьтту хилийтахь, са ялийтахь». Я: «Я АллахӀ, суна, масала, пхи доьзалхо лохьа кӀант». Хьуна уьш белча, хьуна и вон хила там бу. Я хьан хӀокху аьтто бича, хьуна и вон хила там бу. Цундела Далла хаьа, хӀун хилча хӀун хир ду, хӀун ца хилча хӀун хир дац. Цундела АллахӀ Дала Шен Ӏилмаца ло хьуна жоп. Цундела жоп ца делла ма ала. И цхьа агӀо ю. ШолгӀа агӀо, масала, ахьа олу: «ХӀокху вонах со кӀелхьарваккха», аьлла. Амма АллахӀана юха ма-хаъара шена, цул доккха кхин вон ду тӀедогӀуш. Хьуна и хууш дац, хӀунда аьлча хьуна хиндерг ца хаьа дера. Цигахь хӀун до ахь? Собар до ахь юха. Амма АллахӀ Дала хӀокху вонна хьуна дан собар ло, ДогӀанна ахь хӀокхахь дина долу доӀа хьуна гуш доцуш хила долу дӀадуьллу. Цига и дӀа дуьхьал доккхий, и меттахь хьуна и тӀедогӀуш долу гӀо дух-дух. Хийлаза нисло, и хӀума хуьлуш долуш дарх Делан къинхетам ца хиллехьара. Хилла даьлла дара-кх и, амма ца хили и. И шадерриге хӀун ду, ахь догахь дина долу доӀа ду и Дала хьуна дӀадиллина эцу хӀуманна. КхоалгӀа агӀо цу доӀана, иза Дала хӀокхахь я эццахь ца ло хьуна жоп. Хьуна Дала цунна жоп ло, эхарт денна дӀадуьллу хьуна. ХӀунда аьлча эхарт де иза уггар ирча де ду. Эхарт де хӀун де ду? «يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه». И де ду хӀора вовшах уьдун волу де. ЦӀийнда хӀусамненах, кӀант дех ненах. Вовшах уьдур бу-кх уьш, доттагӀа доттагӀчух, вевзаш вац, гина вац, гергара вац. Со сой ву, со сой цхьаъ хилла ву со. Цхьа а хӀума ца хаьа. ДӀацӀанлур ву и массарах, уьдур ву иза. Хьо сан гергара вац, хьо сан доттагӀа вац бохуш. Уьдур ву иза. Эцу ирча денна Дала хьуна и доӀа дӀадиллина. Ахь уьш 10 000 динехь, 100 000 динехь, ахь деш долу ша долу доӀа Дала дӀадуьллуш ду, цхьаьллиг цхьаъ царах довш дац. Хьайна ахь 24 сахьтехь, хӀора дийнахь, саца а ца соцуш, хьайна дезарш, массо а дика, бусалба стагана вон доьхуш хьо ца хилчхьана, ахь доӀа де, цу АллахӀ Делора ахь мел деш долу доӀанаш цу Дала хьан дӀадохкуш ма ду. Цу Дала хьан уьш дӀадохкуш ма ду, цхьаьллиг цхьаъ довр ма дац хьан, я дицделла, я лачкъийна, я дайна. И ша долу доӀанаш, ахь уьш мел дукха дина хиларх, хьуна уьш эхарт дийнахь карор ду, я дуьнен чохь хьуна царах цхьадолчарах жоп лур ду. Цундела ахь я доӀа дича, я хьуна тӀе муьлхха цхьа вон хӀума хӀоьттича, хӀара хила ма делира ма баха, и цхьаъ ду. Я жоп ца делла ма ала. Даиман хьайна тӀехӀотталуш долу хӀума, ахь иза туьдийла дикачу агӀор. Иза ийман диллина хилар билгалонашах билгало ю. Хьайна тӀехӀотталуш долу хӀума, ахь цунна АллахӀан хастам бина, хьо чекхвалар, и хьайна дика хетахь, и хьайна вон хетахь, иза хьан ийман хилар билгало ю. Дуккха хӀума ду вай ма-аллара, вай ца кхеташ. Дала тӀедехкина долу цхьацца хӀумаш хир ду, амма вай царах ца кхеташ. Масала, Дала ма боху: «كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون». Шуна тӀедиллина боху Дала Ша латар керста нахах. Амма шуна дезаш дац и. Адаманна Дала чудиллина дац лета лаар, тӀеме ваха лаар. Амма тӀедиллина ду. ТӀедиллина ду. Чудиллина дац, тӀедиллина ду. Цундела адаманна и ца деза. Амма адаманна чудиллина ду яар, малар, цундела цунна еза. Ша маца валарчий са шех катухи, иза хьадда-ведда шена яам лоху цо. Амма хьадда-ведда тӀом ца лоху стага. Дукхахьолахь адам тӀамах уьду. Дукхахьолахь адам тӀамах уьду. Цхьа наггахь боцуш Дала харжа хаьржина хьо гӀо аьлла. Цо хӀун гойту, Дала тӀедиллина ду и, чудиллина дац иза. Цундела боху Дала, Ша шуна тӀедиллина ду, амма шуна и ца деза. Амма хила тарло шуна муьлхха цхьа хӀума, Ша шуна тӀедиллина а долуш, шуна и дезаш а доцуш, аша и дича дика а долуш. Хила тарло шуна цхьа хӀума, шуна дезаш а долуш, муьлхха хӀума, башхо яц иза, я латар, я муьлхха кхин, я яар, я тӀейохар хуьлийла иза. Амма аша и дича шуна вон долуш. Цундела боху Дала: «والله يعلم وأنتم لا تعلمون». АллахӀана хаьа шуна дика хӀун ду, дика хӀун дац, вон хӀун ду, вон хӀун дац. «وأنتم لا تعلمون», шуна ца хаьа, Ша хаийтинарг бен. Цундела хӀара хила ма делира, я хӀара хила делира, я со хӀокхунах ца кхета, хӀара иштта хӀунда ду, хӀара иштта хӀунда дац, хӀара хӀунда хилийтина, хӀунда ца хилийтина, и хӀуманаш ма дуьйцийла. Иза ийманан гергарло долуш хӀума дац. Ийман диллина волу стага муьлхха Дала шех хьакъ долуьйтуш долу хӀума, иза цо къурд бой тӀелоцу, я «إنا لله وإنا إليه راجعون» олий, шена и ца дезаш делахь. Я шена и дезаш делахь, «АлхьамдулиллахӀи Роббил Ӏаламин» олий тӀелоцу цо. И хӀума хаа деза шена. Эцу кепара бусалба стаго кхечунна гӀо дечу хенахь а, юха хаа деза цунна, дуьхьал шена хӀумма ша сатийса ца деза. Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, шен йоӀанна цӀе кхоьллинчу хенахь цхьамма, радияллаху Ӏанха, цуьнан шича хилла цхьаъ цо напакъ латтош. Ша хьуна иштта гӀо деш доллушехь а, ахьа шен йоӀанна тӀе цӀе кхоьллина, аьлла цо, цунна напакъ хадийча, тӀаккха Дала аят даийтина. Цу аятан маьӀна хӀун дара? Ахьа нагахь санна шен дуьхьа динехь, кхидӀа чекхдаккха. Амма хӀокхо кхоьллина йолу цӀе, цуьнах жоп доьхур ду. Аьлча ахьа дика дечу хенахь а, дуьхьал хьайна цхьа хӀума дезаш ма де и дика. Цундела боху эцу аято: «إنما نطعمكم لوجه الله». Оха шуна ло яа хӀума, я муьлхха дика, ас хьуна гӀо до Делан дуьхьа. Ахь я баркалла алар ца оьшу суна, хӀунда аьлча ас хьуна деш дерг и дика гуш ду АллахӀана. АллахӀа суна эхарт дийнахь ял лур ю. Иза тоьуш ду. Цундела айхьа дика дечу хенахь ял АллахӀегара еха, цундела массеран пайхамарийн, Ӏалайхимуссалату вассалам, гӀиллакх ду иза. Цара массара а хӀун олуш хилла? Ша шуна дӀакхайкхош ду, амма ял шайна АллахӀера еза. Ша шуна дӀакхайкхош ду, ял шайна АллахӀегара еза. Шоьгара шайна цхьа хӀума ца деза олуш хилла цара. Цундела ийман дина волу стаг шена тӀе хьакхалуш, тӀе хӀотталуш цхьа хӀума далахь, цо собар дан деза, хӀара диканна ма ду аьлла, цу тӀехь къурд бан а беза цо. Ша цхьа дика дечу хенахь, и Делан дуьхьа хила деза цуьнан, шена цу дикан дуьхьа диканна са а ца туьйсуш. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، فاستغفروه. إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وبعد. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьарлера тӀом хилла Бадрехь. Цигахь муха хилла хьуна аьлча, Дала сурат Анфал чохь ма-дийццара, иза мела доцу дийцича, Абу ЖахӀал хилла цхьана агӀор схьавогӀуш, лата, вукху агӀора Абу Суфьян хилла шен йохкар эцар а эцна Йеманера схьавогӀуш, Макка, радияллаху Ӏанху, цу хенахь иман диллаза ву иза. Ийман диллина болу нах гӀийла а хилла, кӀезиг а хилла. КӀезиг хилла уьш ша керста нахал уггар лахара кхузза. Кхузза кӀезиг хилла уьш керста нахах. Цундела Элчан асхьабашна, Ӏалайхиссалату вассалам, радияллаху Ӏанхум, шаьш кӀезиг хиларх терра, шайн кхин лата хууш ца хиларх терра, царна лууш ца хилла Абу ЖахӀалан эскарна дуьхьал бовла. Царна лууш дерг хӀун хилла? Атта схьаэцалуш йолу Абу Суфьяни, радияллаху Ӏанху, цу хенахь иман диллина вац иза, цуьнан даьхни, цуьнан эмкалш тӀелата лууш хилла и. ХӀунда аьлча Маккахь шайгара хӀусамаш, бахам ша берриге схьа а баьккхина, уьш хилла дела, шайн бахам метта а хӀотто, шайн дуьненан аьтто а бан. Амма АллахӀана лууш дерг кхин ду. АллахӀана лууш дерг кхин ду. Дала цундела хӀун боху? «وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم». Царна хӀун лиъна? Дала боху, шуна хало йоцуш берш, царах кхета лиънера шуна. «غير ذات الشوكة تكون لكم». Уьш ша Абу Суфьян бу, радияллаху Ӏанху. Лата а ца оьшуш, тӀе а бахча цхьа кхо-виъ стаг бен вац и ларъеш. Цига тӀе а бахана, церан эмкалш, говраш, церан бахам, и схьабаккха лаьара шуна, шуна атта дерг дезара боху Дала. Амма шена и ца деза. «والله يريد أن يحق الحق». Амма шена лууш дерг бакъдерг тӀехула даккхар дара боху Дала. И хӀун дара? Ас со бохуш, ша бен кхин хӀума дац бохуш волу кху дуьнен чохь волу Абу ЖахӀла, цунна гонахьа йолу кхин йолу мушрикаш, уьш охьаатар дара АллахӀана лиънарг. АллахӀ Дала иштта и нисса а дина. АллахӀ Дала иштта и нисса а дина. Царна ца луушшехь, АллахӀ Дала Абу Суфьян дӀавахийтина, Абу ЖахӀалах уьш вовшах а кхетийтина. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цигахь доӀа дина: «Я АллахӀ, хӀара цхьа кӀеззиг нах бохуш, хӀорш нагахь санна хӀаллакьхилахь а, цхьа а вуьсур вац кху дуьнен тӀехь хьуна Ӏибадат дан, толам ло ахь кхарна», аьлла. Дала цигахь царна маликаш дахкийтина, Толам белла. Цигахь дерг тӀаккха хӀун ду? Хьуна цхьаъ лаьа, амма АллахӀана кхин лаьа. Хьуна хӀара дика хета, амма АллахӀана хаьа дора дика дуй. Юха эцу ийман диллина болчу нахана юха гагина иза. ЦӀа далахь цигахь хӀонс схьаяьккхина цара, уггар кху дуьненна тӀехь Дала хьанал дина долу рицкъах рицкъ ду иза. ЦӀа далахь хӀонс схьаяьккхина цара. Эццахь хилла царна бахам, догахь хила лууш хилла болу бахам кхузахь хилла царна. И цхьаъ ду. ШозлагӀа шаьш хьийзийна болу и Абу ЖахӀала, кхидӀа болу и мушрик нах шайн дог Ӏабош уьш охьаэцна цара. Царах йийсар бина цара. Шайл кхузза уьш дукха болушехьа, шайл кхузза уьш дукха болушехь эша бина цара. Цу хӀумано хӀун гойту хьуна аьлча, нагахь санна хьайна тӀе хӀуъ оттаделчи, хьо собаре хилахьа, Дала хьуна толам луг хилар. Шен эскар даийтина я ца даийтина. Я эцу мостагӀчун даг чу кхерам тесна, хӀунда аьлча кхераделла долу даго, нагахь санна дог кхераделла далахь, цу дегӀах дан хӀума дац. Шен дог кхераделла долу дегӀах дан хӀума дац, и мел доккха хиларх, и мел онда хиларх. Я цундела церан дегнаш чу кхерам тосу Дала. Эцу кепара хьуна цхьаъ дика хета, амма АллахӀана хаьа хьуна дика хӀун ду. Меттахь АллахӀ Дала уьш Абу Суфьянан тӀе нис ца бина, Абу Суфьян, радияллаху Ӏанху, юха ийман диллина вайна ма-хаъара. АллахӀ Дала уггар боьха волу и Абу ЖахӀалнний, цунна гонахь болчарна тӀе нис бина, уьш охьа а атийтина. Ийман диллина болчу нехан дог хьалаайина, ийман диллина болчу наха шайн хӀонс схьа а эцна, ийман диллина болчу наха толам баьккхина. Царна лууш дерг кхин дара, амма Дала кхечу хӀуманна тӀе нисдина. Цундела хьайна тӀе цхьа хӀума хӀуъ нисдаларх, даиман олийлахь: «АллахӀана дика хаьа, АллахӀа диканна тӀе нисвина со». Хьуна хӀинца и ца хета а дика. Хьан кхетамехь хӀинца и вон далахь а, амма и дика ду аьлла, дог теш хуьлийла хьо. Хьайна ялсамани жоьжахати гина йоццушехь и шиъ ю аьлла хьо тешаш санна, дог теш хуьлийла хьо, хьайна тӀе охьаделларг хӀуъ далахь, и диканна ма ду аьлла. Иза АллахӀ Дело диканна хир ду хьуна. Я дуьненан, я эхартан, я дуьненан, эхартан. Шеца дика доцуш хуьлийла яц хьуна. АллахӀ Дала нийса кхетам лойла вайна, бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وأقم الصلاة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.